O, siyen hi dolla de tumi? Siyen hi? Kashmiri porota. O, mor baja ko photo ko tulong. Photo tulong maccha goda do, iye sombok noro huilo bo he paribe o. Babe dadai suddo puruje no dege, hana do durer kotha. Eh? Suddo puruje no dege de noi da? Songsar goda gujjo, America, Australia, Russia bek puri puri ecchegon, Nepal, Kathmandu, Thailand, Burma. Edikke porota dikkoni? No dego, no degon. Ba, mojo jan habore lage konta nek. Hulo para holeyo geja no more, ekkan porota 100 tenga, ei Srinagarot ene helongi. Puro ekkan hulo porota lodon. Ba re, 100 tenga bele. Asare do. Ekkan porota lolong, 100 tenga di, halua adha keji lor, 70 tenga. क्या नाम भाई, परोठा का नाम क्या है? क्या नाम बोलता है, नाम? बड़ा परोठा। Babe dada suddo puri no dekke, ba hoito porota de odon di, ar no tule. Jammu Kashmiror Srinagar-ottun 7 kilometer durot Gulmarg enei udilongi Kongduri mono mada ugure, 14,000 foot dojje tolottun. E mono sukkon nang olode Aporbat. 14,000 foot ojolot uttegi Gulmargot enei Ramatte hulle. Boro boro ejjot. Ajil. Wah. 1000-ot ekkore. Hudu jote ranga sanga tui gaburi, badi tor jinsu to. Biye icche beni hitte no ebo. Jai gujjon di amar dadaloi bebe, ar ki sinta. Patturu turu, sagotom, ejo, sagotom. Welcome, welcome. 70 bojor hai hure odon di, 14,000 foot ojolot utton di. Are, ajollo to, accha, honna ujuliye da, e group-ore ujuliye honna, tui nahi? Purnendu da, ujuliye. Ba re. Patturu turu, sagotom. Bekkun 60 bojoro ugure senior citizens, 70 bojor hai hure oyon, to hajar hajar foot mono ugure utton di, iyen hono ei dusa onnoi, puro gile jabor ei manuchchurun. Dora dujje tana tanye bana bani guri ole, lumondi u hajar hatonde hi duk, dujje hatonde hi duk. Oda! Etare bei durine te bini hi duk, beire durine te bini hi duk. Gulmarg, Rangamati to Gulmarg. Te sini hi mela totte? Oi, boro, boro, boro. Icche ama film-o nang olode Ram Aiter, Champaknagar to Srinagar. Hey. Ram Aiter, Champaknagar to Jammu Kashmiror Srinagar. Srinagar. Icche July major 5 tarik. So, ama idu bane no patton, gorome no patton, idu olode borobe. Borobe. Nuno dola, nuno dola. Aha. Nuno dola. Icche 64 running mor. Kuno ei je mui ei boyosot ene ei borof duri parim midi iyen kolpona guri no parong. Tar pore mui ecche successful. Wah! Mui jana muri geleyo, mane hobani be, sorgot jottun guri gura ecchongoi. Iyen ekkan sorgo je, mane jibito sorgo. Muri mora de hudu jebong se hoi no pari. To jibito obostha ekkan sorgo ekkan pelung. Ei je boro boro jelung, boro kulung, ei gom lagelloi. Ama ei episode-to nang ditte olode Ramattiyar Sombongnagar hullegun ikkunu jare hoi Srinagar. Ei eso Dal Lake-or parot ikkunu bereli, the paradise on earth. Egoja phule phole bhorpur Srinagaran. Jekke ede sat. Mo life-ot olode ottonto sartok olo, karon idaning mui Thailand gocchong, Nepal gocchong, but mono moddhe mon ekkan pujur bejar olode mui Buddho Goya jei nw paror. Icche se Buddho Goya ejonan mor life-an sartok olo. Goda songsaror ei haja u haja gurinei hono jinghani sartok noi. Je jinghaniyanot ei Mahabodhi Mahabiharot eja no jai, mane Buddho Goyat pujji no parle jinghani benalot puri jai goi. Goda songsaror nabibohon ei Buddho Goyar Bojrasonan, je Bojrasonot buji Siddhartho Gautame Buddhotto lab gojje, ei se Bojrasono hanjabo ugure Mahabodhi Mahabihar. Bekkuno jinghanit manye para oi Buddho Goyat ejana anu. E 30, 35, 40 bojor sagori guri gurai, bohut dukke hotte tenga hami humai. Se jinghanit 70 bojor hure are odon ek dagi. To icchon Buddho Goyat ekkore jare hoi gak guri. Topon Kumar Changma, Basona Changma, Sujata Changma, Sadhona Changma, Lalon Chandra Changma, Binod Lal Changma, Nabajyoti Changma, Purnendu da, mui tara loge somar Buddho Goya berer icche songodan gorlong Bodhi gajor tolat. Dhammam saranam gacchami. Dhammam saranam gacchami. Sangham saranam gacchami. Icche Biharor Buddho Goya do tedet tedet jor, sero hittedi jore banor flood soler, Arunachalor Changmagun duk padon sunilong, Tripura rejjo, Bangladesh, sero hittedi jagai jagai block oye, bane paniye, seng bangi purinei ek dagi duk padon. Bor magi diri tara lai oi Bodhi gajor tolat thiyenei, boinei, guji guji bipodottun soran padok berbere.